principales fallas. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo está mi gente del canal? En este video vamos a mostrar cuáles son el funcionamiento y cuáles son las principales características de nuestra placa portadiodos, y vamos a hacer un par de pruebas para saber si funciona o no funciona. Antes de seguir con el video, les recuerdo suscribirse al canal y activar las campanitas de las notificaciones. Quédense hasta el final, que les voy a dar unos tips buenísimos de cómo saber si en realidad está fallando nuestra placa portadiodos. Empezamos. ¿Qué función hace nuestra placa sobre nuestro alternador? Acá tenemos un alternador completamente armado, y lo que hace nuestra placa es rectificar la corriente que emite nuestro alternador. Recuerden que al principio, o el principio de un alternador es generar corriente trifásica. Entonces la corriente trifásica sale de acá, de nuestro estator, y la placa portadora de diodos o placa rectificadora, como también la llaman, va después del estator. O sea que la corriente que salga de este embobinado, nuestra placa la va a rectificar y la va a corregir. Entonces, en sí lo que son el principio son 6 diodos que están conectados de cierta manera. Entonces, aparte de esos 6 diodos, voy a comentarle, tiene 3 diodos pequeños acá en la última parte, que son los que le dan la tensión a nuestro regulador de voltaje. Entonces lleva 6 diodos grandes, por acá los tengo, tenemos 3 acá y tenemos 3 arriba, y esta fue una que se reparó en algún momento. Tiene 3 diodos pequeños que agarran cada bobina y alimenta nuestro regulador de voltaje. Entonces, ¿cómo vamos a hacer para probar nuestra diodera, como también la llaman? Para probar la diodera, lo que tenemos que hacer uso de un multímetro. Colocamos en el rango de resistencia o de ohmiaje. Si no sabes cómo usar un multímetro, te voy a dejar acá en las etiquetas un video que hice de cuál es el funcionamiento de un multímetro o cómo usar un multímetro con fines automotrices. Está buenísimo, tienen que verlo. Seguimos entonces. Acá tenemos nuestra diodera, la agarramos, nos ubicamos en la parte de diodos. Acá vamos a probar diodos como tal. La parte de abajo siempre va a ser masa o tierra. Entonces lo que vamos a hacer es, comprobamos que funciona nuestro multímetro. Recuerden que el diodo es un dispositivo electrónico que lo que hace es permitir el paso de corriente en un solo sentido. Entonces, acá lo que vamos a probar con el multímetro es que la corriente en realidad pase o fluya en una misma dirección. Entonces, si ustedes pueden ver el diodo, acá tenemos los dos conectores. La parte de afuera es uno de los contactos. El diodo lo que tienen son 2 contactos. Acá tenemos otro tipo de diodo. ¿Ves que tienen 1 y 2? En este tipo de diodos que están acá, la parte de afuera o el armazón o la carcasa es una de las patillas del diodo, y la otra sí sale como si fuera una patilla común. Y agarramos en la parte negativa, que es la parte de aquí abajo. Recuerden que nuestra diodera, por medio de un tornillo, va fijado a el armazón de nuestro alternador, y nuestro alternador está fijado por tornillos al motor, y por lo tanto acá tenemos negativo o masa de batería. Entonces colocamos nuestro multímetro acá en la parte inferior, y la otra punta vamos a probar diodo por diodo. Cada diodo debe de llegar en donde salen las puntas del estator. Un truquito que les digo, no es un truquito, es necesario que para probar nuestra diodera la tenemos que desoldar o sacar del estator. Hay muchas que vienen acá soldadas y agrafadas, apretadas en acá en la conexión, y son un poquito complicadas de sacarlas. Hay otras, como en este estilo, que vienen atornilladas. Estas son un poquito más fáciles de sacar. Esta no es que sea muy complicado, pero hay que darse un poquito de maña para sacarlas. Bueno, continúo para no extenderme mucho. Me pongo entonces masa, la parte inferior de nuestra placa, y probamos diodo por diodo. Acá sale el primer diodo y vamos a probarlo. Nada. Acá está el segundo. Nada.
Acá está el tercero, nada. Volteamos la polaridad y probamos este diodo. 457, acá probamos el otro, nada. Y acá 457. Este diodo de acá no funciona, pero en realidad lo que está es despegado acá. O sea que si probamos acá y tocamos el diodo, acá sí nos da 440. El diodo nos da como que una lectura distinta, pero podríamos decir que está trabajando bien porque la corriente se mide en un solo sentido. Vieran que cuando volteo la posición de las puntas no me da lectura en ninguno de los tres. Vamos a probar esta otra que tengo acá. Ponemos igual la parte inferior, la placa inferior va a ser la que va a negativo de batería y probamos el primer diodo. Nada, nada, nada. Siempre mido sobre donde van a hacer contacto la placa sobre los terminales del estator. Nada. Volteamos la posición. Acá sí nos da 480, 497, 480. Por esa parte estamos bien. Vamos a probar con esta última. Rapidito. 450, 460 y 440. Ahí hicimos la prueba de la parte de abajo. Acuérdense que si volteamos la polaridad no debería darnos ninguna lectura en ninguno de los tres diodos. Si nos llega a dar alguna lectura, el diodo está mal y hay que reemplazar la pieza. ¿Cómo probamos los otros tres diodos, que son los otros grandes, que son los que rectifican la corriente que sale de nuestro estator? Esta es la parte negativa y acá siempre nos va a salir un tornillo que va acoplado a la placa superior. Este tornillo es el positivo, que va alimentado al cable positivo de la batería. O sea, ya por acá deberían de salir nuestros 14 voltios, que es la carga que emite el alternador con el motor en marcha. Entonces voy a tocar con el multímetro una de las puntas acá, y igualmente que la prueba pasada vamos a tocar en cada punta de donde se va a conectar donde va conectado nuestro estator. Entonces acá nos da una lectura 463, 498, 520. Un poquito recalentado este diodo, porque por lo general deberían de darnos las tres lecturas muy parecidas. Entonces si volteamos la polaridad, a ver, no nos da nada, no nos da nada y no nos da nada. Ahí estamos verificando de que el diodo está en buen estado. Igualmente placa superior, buscamos el tornillo que esté aterrizado a la placa, una de las puntas del multímetro, tocamos, nada, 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 volteamos, si nos da 440, 440, 436, bastante bien. Los otros tres diodos que debemos de corroborar, acá se nota muy bien cómo es la configuración, porque por lo general vienen agrafados o puestos en una cajita así negra, entonces no nos damos cuenta cómo es la posición, pero en realidad vienen de cada punta de nuestro estator y se conectan todos, una de las puntas a cada bobina del estator, y la otra punta es una punta común que va a nuestro regulador de voltaje. Entonces lo que tenemos que medir ahí es que la corriente igualmente fluya en un mismo sentido. Acá no nos marca nada, acá no nos marca nada y acá no nos marca nada. Si volteamos nos debería de dar la medida que es la lectura o el valor del diodo como tal. Acá sí nos da 512, 514, 514. Todas estas placas portadiodos que estamos probando están en buen estado, menos esta que está ya bastante tocada. Recuerden que si hay algún diodo que esté recalentado, nos va a afectar en la carga de nuestro alternador. Entonces esta es la forma de probar dioderas. Es un poquito complicado, un poquito engorroso, porque la tenemos que sacar o tenemos que desarmar todo nuestro alternador y tenerlas así suelta en la mano para poder verificar bien los diodos.
Eso es todo por hoy, chicos. Recuerden suscribirse al canal y activar la campanita de las notificaciones. Recuérdense que estamos activos por las redes sociales, se la vamos a dejar ahí en la descripción del video. Eso es todo por hoy. Un abrazo y cuídense.